De retóricos ambajes. Amigos y parientes, si estuviste presentes a la dura ocasión de mi cuidado, de que tan tarde me avisaron pajes, que siempre llegan tarde los avisos a los que son para su bien remisos. ¿Con qué podré moveros? ¿Con qué podré obligaros? ¿O qué podré deciros que pueda enterneceros, que pueda provocaros, si no son los suspiros, medias voces del alma? Porque el dolor pone la lengua calma. Este, que aquí no explico, está diciendo el pálido semblante lo que con muda lengua significo. Pues cuanto más la encumbre y adelante, más corto he de quedar. Que los enojos remiten la retórica a los ojos. Todos Platones sois, todos Catones, más podrá la razón que las razones. Yo vine, provocado por la fama, a ver de Zapaquín de la hermosura, por alta mar, de lado conducido. Si fui favorecido, se agradeció mi amor y pensamiento, bien lo dice el tratado casamiento. Pues que nos veis con la ocasión perdida, ella sin libertad y yo sin vida. Este gato matón, este villano que ha engañado a Misilda y dándole su fe, palabra y mano de que será su esposo, siendo cumplirla el acto más honroso, cuando me vio casar con Zapaquilda, en afrenta de todos sus parientes y amigos que presentes estuvieron atónitos al caso, padeciendo mi sol tan triste ocaso, se la llevó con atrevido paso. Celoso el corazón, la vista airada, y viendo a quien delante se le puso, tanto que con garraf de una patada los botes y redomas descompuso de un boticario que vivía enfrente, y como de repente en un perol cayese desde un banco, todo lo revistió de ungüento blanco, vertió la medicina y paró medio muerto en la cocina. En ocasión tan dura, en ocasión tan triste, que es mármol quien las lágrimas resiste. Mas quiero epitomar mi desventura. Mi esposa me han robado. Sin honra estoy, o sea, deshonrado. Y
Luego que vio que proseguir no pudo, le respondió Panzudo. ¡Panzudo! Este dolor como si propio fuera, dijo con el semblante mesurado, en prudentes palabras desatado. Con justa causa mi Sifus espera verse favorecido y vengado también del atrevido que le robó su esposa, fatal desdicha de mujer hermosa. Y respondió Tomillos, propia razón de gato moza al billo. Por mí ya lo estuviera, porque con estas uñas se la diera. Pero Zurrón, que le miraba enfrente, le dijo: con un gato, el más valiente que han visto los tejados de la villa, mejor es, a la usanza de Castilla, escribirle un papel de desafío. No es este el voto mío. Garullo replicó: ni que se intente venganza de victoria contingente. Soy el voto que tome el agraviado un arcabuz y aguarde al gato más valiente o más cobarde, castigo del que vive descuidado, sin miedo del que agravia y propio efecto de la noche oscura. Si se pudiera ejecutar segura, fuera venganza sabia. Dijo Chapuz, valiente, gato de buenas partes. Mas son tantas las artes de este marramaquís, gato insolente, que no dará ocasión que se ejecute, por mucho que la noche el rostro enlute. Y de mi parecer, mejor sería querellarse del robo y castigarle por términos jurídicos y darle muerte que corresponda a la osadía. ¡Dirán que es cobardía! Trevejos replicó: ni esa querella está bien al honor de una doncella. Pleitos aún no son buenos para gatos, porque es gastar la vida y la paciencia. No hay que tratar de tratos ni contratos, ni hacer pruebas, ni esperar sentencia. Si aquí esta injuria ha de quedar vengada, remítase la pólvora o la espada. Muy bien, dice Trevejos, y no es justo darle la chusma a gusto. Perdóneme, Zurrón, Chapuz, perdóneme. Y aunque la dale abone, me perdone Panzudo, si de su parecer mi intento mudo, que el mío es juntar gente para tan grave empresa conveniente, y formando escuadrones de caballos y armada infantería de toda la parienta gatería, hacer guerra al traidor, cercar la tierra, y asestándole tiros y cañones, batirle la muralla noche y día. Sacad banderas, pues. Tóquense cajas, haciendo las baquetas, los pergaminos rajas. Terciad las picas, disparad cometas, que así cobró su esposa en Troya el griego, publicando la guerra, sangre y fuego. Habló Cicerón, y luego del Senado el voto conferido en la guerra quedó determinado, por ser de todos el mejor partido, más justo y más honroso. Y dando Misifus, como era justo, las gracias al gran orador famoso, brotando humor adusto, hacer la leva de los gatos parte. Perdón, amor, quien reina ahora es Marte. Los gatos, en efecto, son el amor índice perfecto que a los demás presenten. Si no lo creyera, asúmese a un tejado en frías noches del invierno. Que no lo creyera. ¿Qué cosa puede haber con que se iguale la paciencia de un gato enamorado en la canal metido de un tejado hasta que el alba salga? Los gatos, en efecto, son del amor índice perfecto que a los demás presenten. Que no lo creyeron, asómese a un tejado en frías noches. ¿Qué cosa puede haber con que se